Witejcie, roztōjmili. Czekejcie, ino se blyka te bryle, bo jo tak ino je ôblyk do wiczu, niy? Jo tak po prowdzie to jo w nich nic niy widza. Witejcie. Witejcie, dziołszki, witejcie, synki, suchejcie. Pōmyśloł, co możymy tak sie coś po ślōnsku poôsprawiać, co bych mōg wōm pedzieć, co bych mōg jakeś coś poberać, jakeś bojki poôsprawiać. Poczytōm wōm. Poczytōm wōm, mōm sam takõ ksiōnżeczka. Jan Brzechwa, do dziecek po ślōnsku, czyli po prostu bajki Brzechwy, przetuplikowane, przełōnacōne bez pana Marka Szołtyska na naszo ślōnsko gŏdka. Poczytōm wōm pora takich bojek i no cōż, tela. Także bez to, roztōjmili, suchejcie, siednijcie sie wygodnie, elegantnie na zicach, abo kaj tam siedzicie, na szizlōngach, na jakichś ryckach, czy inkszych, weźcie sie kofyj abo tyj i jo wōm troszka poczytōm. Kaczyca dziwoczka. Kole rzyczki, wele krzoczka, żyła kaczyca dziwoczka. Na rzici niy usiedziała i bele kaj wandrowała. Do golacza podeptała, kyjzy bych sie kupić chciała. Zaś w aptyce kōncek dali, mlyka byście mi sprzedali. Do waszhauzu poleciała, kaj znaczki se kupić chciała. Fest sie dziwoczkōm tropieli, niych jōm gynsi pierōn szczyli. Niosła jajo uwarzōne i frizy maszkōm splyciōne. Na skwol wszyjskim wyrobiała, aż pyndlikiym sie czosała. Poszła szkolić sie do kury, szkryflać jak kura pazurym. A szlajfki bez to szłykała, że to niby nudle, godała. Jak zaś zotki dwa zjodała, ôddała, jak wypultała. Fest sie tropieli dziwoczkōm, siedym światōw z tōm boroczkōm. Dyć ôroz znodli klijynta, upieka sie jōm na świynta. I jōm dobry twanki dali, we bratrule przipiekali. A potym fest zdziwili sie, że z tyj kaczycy hazok je, i to jeszcze z marekwiami. Tako to je z dziwoczkami. To była jedna bojka. Roztōjmili. Mōm nadzieja, żeście mieli szpas, żeście mieli z niyj rad. Terozki wōm przeczytōm tako bera na sztandzie. Po tymu, suchejcie. Na sztandzie w dziyń targowanio idzie słyszeć fol godanio. Koper, widza, żeś zwyndniynty i żeś choby z krzyża zdjynty. Ach, sznitlochu, niymoletko, starość niy radość mie czeko. Uberiba dogaduje. Radisko, dobrze sie czujesz? Grochowina sie lituje. Kaj, radisko, mocie bole? Dziynkuja wōm za staranie. Legna sie i bol ustanie. Pejtersylie, mynki capły, zielōne i kudły klapły. Cōż za feler, padoł zeler. Ćwikla przed cebulōm cito, a ta sie z przōniym pyto. Ty ćwikla, jo cebula, bydymy sie razym kulać? Na to ćwikla fest wnerwiōno, cebula popierniczōno. Dyć kożdymu chce sie płakać, kery mo na ciebie szmaka. Cōż za feler, padoł zeler. Ôroz fandzola fandzoli, niy ryj sie tak, to mie boli. Coś sie tak roztopierzyła, Brukselka jij ôdpedziyła. Fest rajcula z wos pyskato, zagodała markew na to. Niych kapusta rozwoży to, ta co łeb kapuściany mo. A kapusta im pedziała: Czamu sie ta haja stała? Szkiszczego te godki gupie, dyć już chnet kipnymy w zupie. Cōż za feler, padoł zeler. I moga wōm jeszcze jakoś jedno fajnisto przeczytać. Na Wyspach Bergamutach, tydziyń. A, przeczytōm wōm jeszcze tako bojka, kero sie mianuje Tydziyń. Suchejcie, roztōjmili. Tydziyń. Tydziyń aż siedym dziecek mioł i se je porachować chcioł. Ino ciynżko je czasami doć sie rada ze rojbrami. Pyndziałek ôd wtorku łazioł i szukoł, kaj kota wrazioł. Wtorek ze szczodōm sie zgodali iś po woda z durszlakami. Czwortek na wiyrch powlazowoł i dziury w niebie ficowoł. W piōntek fajrant sztalowali, ale rady sie niy dali. Toż padała se sobota, usmolōno ta robota. Potym dychnōńć wszyscy chcieli, bo bōł fajrant przi niydzieli. Zaś plan tydziyń w pyndziałek mioł i dziecka porachować chcioł. Pyndziałek ôd wtorku łazioł, a szukoł, kaj kota wrazioł. I durś to samo. Takich bojek, bojek berōw przełōnacōnych bez pana Mirka Szołtyska mōmy sam w pierōny. Mōm jeszcze, bo to je Brzechwa po ślōnsku, mōm jeszcze Tuwima po ślōnsku, eli skuli tego, jakbyście chcieli, cobym wōm coś jeszcze wiyncyj poczytoł, dejcie, roztōmili mi, pod ônym widyjym sygnal, tyn sygnal w postaci ściuka do wiyrchu, szkrobnijcie mi jakiś kōmyntorz, czy mocie z tego rad, czy eli byście chcieli dalij take czytanio, abo niy, abo to smolicie, abo pierōn wie co tam. Dobra, jo teroz zrobia ino, kaj sōm moje napisy, musza zrobić taki kniw. O, zapraszōm serdecznie na wszyske ône, kere sie troski pokazoły. No, jo wōm dziynkuja, roztōmili, trzimcie sie, chowcie sie, jak to sie po naszymu godo, patrzcie tam jako, pyrsk.